tahan vaan. Kuuko tuleb kuidagi kaitse või see kuidagi kaitse kuidas alumine see katse ja kuidagi mahu pidi. Ära või ala. Võtse näed, see on nagu nii. Tõmba ta endale, et juba saad. Ma jään rohkem siis teisega, sa jää pärast siis. Ma selles mängus vaatan ise, aga edasti teed. Siin kaks korraga. No nii. Ja mängi. Kuga ründes ei lähe, minge peale. Koolik taudevad. Kas tõuse nüüd? On, on! Kaitse on jäinud mängi, jäinud. Jäs, jäs, jäs! Kindre olgu! Korralikult söödud. Kurat, näitke see pats kiiremini. Ossa perse! Ka midagi. Ei, kui võtta, võtta, võtta. Kurat! Üks, ei! Vahes, hopsam! Noh! Nii väravad sa piska, see on tõsi probleem. Jaa! Yes! Nüüd jälgi väga hästi spelt nr. 9! Kaspar, kardad või? Hästi! Proovi ka! Juba läbi ära. Jahkrat mängi vaata. Vaadak arvestagi sellegi. Sükka füüsiline. Kuule! Üksi! Üksi! Tuleb! Tuleb! Igor ja Juura. Igor, mis võistkond te olite Igor ja Juura? No teine on seal ikkane, tead, teised teevad trennid. Mängid ilma kaitsmata. Siis.
see oli hea. Anti-dami valmis. Ma tean, et sul ei hakka põrgu olla. Mis see viga on? Ei ole. See põie uss, vaata liitri. Saan jõtk olla. Jookse nii kirkulla teest ära. Oh!
Torkan ninnen ja nyt nii palju, et poist. Mis said siis veel olid? Olge siia poole. Hugo, Valentin, Aleksander, kes veel? Patrick. Vaa palma. Olge siin valmis, Erki ta vahet. Et te mängida saaksite. Jaa, aga ei ma räägin, kas see ajan. Kõik mängida või? Oleks Patrikki tea või? Mul on halb olla. Sul on paha olla või? Valentin ei tea. Hugo tahab mängida või? Kelle paha olla? Mul, aga ma mängin. Taab, Hugo tule siia. Mul on üks kõik. Ma olen mängu lõpus sisse, kui vaja teha. Kui vaja, siis ma olen hiljem. Olen ka. Vajame Hugo kohe siis ja vaatame, kui tuleb. Kõike korraga ei tasu panna, siis läheb liiga nõrgaks. Minu ostaks asus jalg väravast. Ma ei ole ära pooles. Ravin, tule puhkama! Hugo, mine alla tippurünna. Tippurünna! Tippurünna! Korda on tippurünna! Üks kord Hugo lõi ju värava posti pooleks. Valentin, tead ka mängida? Ma mäletan selle nii. Mäletan selle nii, et me järgmises kõne vahel. Väga kõvas. Valentin, kõvas. Tomi, õnti vaatake ära. Jäist tuleb hukkama, läks.
Antti, ole keskpoolik ja Valentin on vasakpoolik. Vasakpoolik? Jah, siin. Sunnime suunama, mängis paremmin. Jah. Muidu mängis nüüd vasak. Jah. Ei, me saime täpselt kohta enne vastata. Paremad ja mängi. Kontra jo! Läks mängu korra!